ysgol yn cau heddiw am bythefnos o wyliau dros y Pasg. Dar mlaen, Norman! Diwrnod gorau'r tymor heddi, cofia! Ddim i fi! Wi'n gorfod gwneud y prawf sillafu 'to! O, helo chi'ch doi! Beth am wy Pasg bach i fwyta amser ware? Gwych! Wel, wel, gwedwch y gwir! Bore da, Dilys. Moses! Glywsoch chi Sam? Pla o frech o'r ieir drwy'r cwm. Mae fe ar y dudalen flan fan hyn, coch. Brech o'r ieir ar bont y pandy. Mae fe'n frith ym mhobman odi wir. Wi'n gweud taw wie fferm y pandy sy ar fai. Salmonella 'to. Mam, ma smotie 'da fi! Norman bach, siwgr candy mami, gad i fi dy weld di. A fi i'r gwely ar ôl dod gatre o'r ysgol, ife mam? Ei di ddim yn agos i'r ysgol na heddi, fyny ges di fe, sbo! Wel, gobeithio byddi di'n gwella'n fuan, Norman. Prawf sillafu. Melyn wylan, melyn wylaw, y wien gwenu arnoch nawr, cig moch coch a selsig tew, y bola llawn a chri fel llew. Gwti tref, selsig cig moch a wy ti. Reit te, be nesa? O ie, cinio miwn yn y ffwrn. Trefor, 'sa bowlen o muesli yn gwneud mwy o les i chi? Reit, bore da ddynion. Heddi... Rŷn ni'n mynd i gael ymarfer corff, ac mae'n fraint o waelod calon gen i groesawu swyddog Penny Morris, fydd yn mynd â ni drwy'n pethau. O, gin i boena'n barod. Norman! Wi'n mynd dros yr hewl am ddisgled fach! Cwtsia di o dan y Continental Quilt, siwgr candy mami! Iawn, mami! Wa, grêt! Sa i'n gwastraffu diwrnod cyfan ar 'y nghefn yn y gwely! Wi'n well actor na John Ogwen! Fyny a lawr, a fyny a lawr, a... Dowch rwan, sir! Plygwch y coesau 'na! Hei, o oh, ie, wel, mae rhaid i mi fod yn ofalus iawn, da chi'n gweld, tamed bach o wynegon, yn te. Lawr, a fyny, a lawr. Da iawn, swyddog Sam. Lawr, a, a, lan, a... O, wi wedi colli'n lle nawr. Cyffwrdd y traed, Trefor. Lwcs, dwn i'm pryd welis i'n rhaid dwytha. O! Argol. Hmm. Wel, am y sioe wael, Swyddog Cridlington a Swyddog Evans. Ystum i'w wneud, loncian yn erbyn y cloc amdani. I fferm y Pandy ac yn ôl. Ar eich marciau, barod, ewch! Sa well ni fynd, Elvis. Mae Norman Price, y taflwr cerrig gorau yn y byd, yn bwrw'r smotyn bob tro! O, o, wi byty dan do. O, o, mae'r loncian ma i fod i wneud lle. Ond do'n i'm ei bwy chwaith. Hihihi, ras i fe. Wel, gaf fi dipyn o sbort fyd. Nawr te. Gwych! O, Dewx, swn i'n taeru bod Pont y Pandy i'r cyfeiriad acw. Wel, Tref, ni'n dechrau gweld pethau. Gormod o marfer corff yw e. Tinia, tinia, dim llysiau ffresh yn unman. Wel, mae'r wybodaeth gin i rwan, syr. Dwi'n mynd nôl i'r pencadlys. Iawn, Swyddog Morris. Ble yn y byd mae Evans a Cridlington, tybed? Dydy gormod o ymarfer corff ddim yn beth da i bobl sydd ddim wedi arfer, syr. O, felly wir? O, wel, wrth gwrs, falle byddai'n well i ni wneud yn bod nhw ar eu ffordd, eh? Hwyl fawr, syr. Dylen ni fod wedi gweld nhw cyn hyn, Sam. Falle bod nhw'n cael disgled fach yng nghaffi Bella, sir. Smots, da chi bo fi'n gwneud hyn, os e? Co nhw draw fyna, sir. Milltiroedd mas o'i ffordd. Sdim rhyfedd fod bws Trefor Ifans yn hwyr bob amser. Ei, Elvis, drycha! Wel, diolch i'r drefn. Be? Wei, wei! O, duwcs, dwi falch o'ch gweld chi, cofiwch. Dear annwyl, brech yr iair! Fydd rhaid i chi gerdded, ddynion. Tref! WP yn galw Jupiter 999, drosodd. Jupiter 999 yn galw WP, drosodd. Tân yng ngorsaf dân, Pontypandy, drosodd. Tân yn yr orsaf dân! Iawn, Jupiter 999, allan. WP, allan. Angen pawb ar y jobyn hyn, syr. Smotia neu bido. Digon gwir, swyddog Sam. Dewch, ddynion! Y peipen ddŵr, ddynion! Y ffwrn nwy, sir! Iawn, fe ddiffoddai i'r nwy! Dŵr mlaen! Shwt mae'n mynd, swyddog Sam? Dechrau diffodd, sir! Dŵr bant! Ond Sam, beth ni'n mynd i wneud am y stew? Fydden ni wedi bod mewn stew sa'r orsaf 'ma wedi llosgi, Elvis. Hei, sa funed, sycha dy wyneb 'to. Wel, tybed ble ges di'r smotie coch 'na? Shwt mae'r claf te, Dilys? O, poor dad nag e. Wedi bod yn y gwely drwy'r dydd. Helo, mam! Edrychwch ar 'y ngwyneb i o! Dim smotie! Os o ti'n well 'to, cariad bach. Drych! Maen nhw'n dal 'na, t'wel. Chi sy'n gweld pethe! Alli di byth â sychu reina mor hawdd, Norman. Helo, Norman! Mae Misus Williams yn dweud wrtho ti am bido becso am y prawf. Grêt! Gei di wneud e ar ôl y gwyliau. Mam! Wy'n dost! Pawb yn disgwyl.